Selamat pagi teman-teman. Perkenalkan, nama saya Agnestisia Bungatukan. Saya adalah mahasiswi program studi pendidikan kimia. Sekarang berada pada semester 6, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Katolik Widya Mandira Kupang. Baik teman-teman, di sini saya akan membagikan tips untuk membuat ramuan tradisional dari bahan alam yang ada di sekitar kita, yaitu ramuan yang berasal dari jahe, serai, gula merah, dan air panas. Adapun tujuan dari pembuatan ramuan tradisional ini adalah untuk mengobati sakit batuk. Baik, jadi bagi teman-teman yang sering mengalami sakit batuk, dapat mencoba membuat ramuan seperti yang akan saya lakukan. Langsung saja kita masuk ke langkah-langkah untuk membuat ramuannya. Yang pertama, kita menyiapkan alat dan bahan untuk membuat ramuan ini. Baik, di sini bahan yang disiapkan: jahe, serai dengan gula merah dan air. Terus alatnya itu pisau, sendok, talenan, gelas, mangkuk yang untuk menyimpan air, pemantik, dandang, dan kompor. Baik, kita masuk pada langkah yang berikutnya, yaitu membersihkan jahe, lalu potong menjadi bagian-bagian yang kecil. Langkah yang berikut, kita bersihkan serainya. Setelah itu kita iris gula merahnya menjadi kecil-kecil seperti ini. Nanti gula merahnya dipisahkan dengan jahe dan serai. Baik, di sini gula merahnya itu tergantung selera kalian masing-masing. Jadi bisa 1 buah gula merah ataukah setengah buah gula merah. Langkah berikutnya, ukur air sebanyak 2 gelas dan masukkan ke dalam dandang. Kemudian memasukkan serai dan jahe ke dalam air yang sudah kita ukur tadi. Setelah itu kita rebus sampai mendidih dengan api yang sedang. Setelah mendidih, kita tambahkan gula merah. Kemudian diaduk. Kemudian dibiarkan air rebusannya tersisa kira-kira 1 gelas. Gitu. Baik, seperti yang kita lihat, airnya sudah tersisa 1 gelas. Setelah itu kita matikan kompornya. Kemudian kita tuangkan
hasil ramuan tersebut ke dalam satu gelas. Baik teman-teman, perhatikan ini adalah hasil dari ramuannya. Hasilnya ini ramuannya berwarna coklat tua. Ramuannya diminum selagi hangat. Baik teman-teman, di sini saya akan menjelaskan beberapa fungsi dari ramuan, komponen kimia yang ada pada masing-masing bahan alam yang saya pakai tadi, dan juga kemungkinan reaksi kimia yang terjadi pada hasil ramuan yang kita buat tadi. Fungsi dari ramuan ini ada beberapa, selain dari untuk mengobati sakit batuk, yaitu untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh sebagai antioksidan, mengobati sakit pinggang, gangguan pada pencernaan, bisa dijadikan minuman saat musim hujan, dan masih banyak lagi manfaat lainnya. Komponen kimia pada masing-masing bahan alam, yang pertama tadi kita gunakan jahe. Komponen kimia utama yang ada dalam jahe adalah singeron, sogaol, dan gingerol yang memiliki sifat sebagai antiinflamasi, antioksidan, antibakteri, anti-analgesik, dan lain sebagainya. Serta komponen kimia lainnya yaitu minyak astiri yang membuat aroma khas pada jahe dan oleoresin yang memberikan rasa pedas pada jahe. Yang berikutnya bahan alam yang digunakan adalah serai. Kandungan utama dari serai adalah sitral dan minyak astiri. Minyak atsiri pada serai ini dapat digunakan sebagai penyembuh penyakit infeksi dan demam, serta mengatasi masalah sistem pencernaan dan membantu regenerasi jaringan. Komposisi lengkap yang terdapat di dalam minyak atsiri dari tanaman ini adalah yang pertama citronellal 32-45%, geraniol 12-18%, citronellol 11-15%, geranil asetat 3-8%, dan masih banyak komponen lainnya. Bahan alam yang digunakan yang berikut adalah gula merah. Kandungan kimia utama pada gula merah adalah gula sukrosa yang merupakan jenis gula disakarida dengan rumus kimianya C12H22O11. Baik, kemungkinan reaksi kimia yang terjadi pada pembuatan ramuan ini bisa dilihat sebagai berikut. Baik, terima kasih teman-teman sudah mengikuti video saya. Selamat mencobanya di rumah dan semoga bermanfaat.